Hkristu hta tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, ndai bat gaw du sa ladaw hta laban mali ngu na hta anhte du shang nga saga ai rai nga ai. Ndai du sa ladaw a hpang jahtum na laban shani hta Karai Kasang anhte hpe hpaw shadan dan ai kumla gaw grai ahkyak nga ai. Karai Kasang lata la ai Meshiya gaw Dawi a kun dinghku hta na rai nga ai. Rai tim, Maria a kasha gaw amyu baw sang yawng a matu rai nga ai. Dai majaw, anhte yawng gaw amyu baw sang yawng a daw shan langai mi rai nga ai. Ndai lam gaw, Karai Kasang a tsawra myit Hkristu a sali wunli hta shang lawm lu na matu, shi a tsaw shaga ai lam rai nga ai. Dai majaw, Hkristu gaw anhte yawng a matu du sa ai lam rai nga ai. Dai ni na chyum mungga daw langai hta, Karai Kasang gaw Meshiya hte seng nna kaba dik htum ai, kaja dik htum ai kumla hpe jaw da nga ai. Numsha langai mi gaw na-um nasin rai nna, gade n na yang Emanuela ngu ai shadang sha hpe shangai na ra ai. Dai a lachyum gaw Karai Kasang anhte hte rau nga ai, ngu ai rai nga ai. Hkawhkam Ahaza gaw Karai Kasang hpe chyam dinglik ai lam hpe shagrit shanem ai hte hkap la ai hpang she ndai kumla hpe jaw ai hpe matsing ra nga ga ai. Dai majaw, ndai lam ni kaw na sharin la mai ai lam ni hta, langai ngu na hta, Karai Kasang hpe pat shingdang ai lam n nga ai sha, Karai Kasang anhte hpe shabyin shatai mayu ai lam ni hpe ahkang jaw ra ai. Lahkawng, Karai Kasang a tara jeyang ai lam anhte a matu shi a kaja ai myit ra ai lam hpe kamhpa na matu sharin la ra ai. Masum, anhte gaw kumla ni a hpang n hkan ai sha, hpa majaw nga yang, Karai Kasang gaw Yesu Hkristu hta hpaw shadan dan ai lam hpring tsup jaw da sai majaw rai nga ai. Mali ngu na gaw, anhte shagrit shanem ai rai yang, Karai Kasang gaw Hkristu hta shi tawn da ai shi a myit ra ai lam a makoi magap da ai lam ni hpe hpaw shadan dan na re. Chyum mungga daw lahkawng hte kabu gara ai shiga lahkawng yan gaw, Hkristu a shangai wa ai lam hte asak hkrung lam hpe tsun dan ai lam ni rai nga ai. Karai Kasang myihtoi ni hku nna anhte hpe jaw ai kumla ni, dai ni gaw ndai aten hta anhte a myit mada sara npawt nhpang rai nga ai kumla ni gaw, kaman lila ga si ni n re ai hpe shadum ya nga ai. Dai a malai, tengman ai hte Hkristu hta hpring tsup nga ga ai. Dai majaw, daw lahkawng hta myihtoi ni a ga hku nna du sa ai ga sadi hpe Pawlu shadum ya nga ai. Ndai shara hta grai ahkyak ai lam masum hpe madi madun da nga ai. Langai ngu na hta, Hkristu gaw Karai Kasang kaw na du sa wa ai lam hpe ndai hku shadum ya nga ai. Karai Kasang a Kasha Hkristu a kabu gara ai shiga rai nga ai. Lahkawng, Hkristu a shinggyim npawt nhpang hte shingra tara hpe shadum ya ai. Shi gaw shinggyim ru sai hta Dawi a aru arat kaw na rai nga ai. Ndai lam ni yawng gaw Hkristu gaw teng sha ga shaka tawn da ai Meshiya re ai lam hpe kamsham na matu rai nga ai. Masum ngu na gaw Hkristu hte anhte a hkuhkau lam hte seng ai lam re. Dai gaw Karai Kasang a masing hta anhte gara hku hkan sa ra ai lam, shi a hkye hkrang la ai lam rai nga ai. Nanhte gaw dai zawn re ai amyu masha ni hta na langai mi rai nga myit dai. Shi shaga la ai majaw, Yesu Hkristu hte seng nga myit dai. Ndai zawn, Pawlu gaw anhte a sali wunli Hkristu hpe shadum ya nga ai. Dai ni na kabu gara ai shiga hta Mahte gaw Yesu gara hku shangai wa ai lam hpe tsun dan da nga ai. Pawlu zawn Mahte mung shi a ma kaji aten kaw na Yesu a aru arat hpe hkawhkam Dawi a prat du hkra sawk sagawn da nga ai. Ndai lam gaw Yesu gaw teng sha ga shaka tawn da ai Meshiya re ai hpe kamsham na matu mung rai nga ai. Ndai sawk sagawn ai labau hta Maria yan Yawsep gaw ahkyak ai hte madung lit hpe Mahte madi madun da nga ai. Shanhte gaw Karai Kasang a hkye hkrang la ai sasana hpe anhte a matu shadik shatup na matu hkrang shapraw ai ni rai nga ma ai. Ndai lam gaw Karai Kasang anhte a labau hte prat hta shamu shamawt nga ai shinggyim masha ni a ladat hku nna anhte hpang de du sa ai lam hpe sharin ya nga ai. Hpang jahtum, Meshiya du sa na hpe myit mada nga ai zawn, anhte langai hte langai mung ging dan ai shangun ma langai zawn, tinang hkum hpe ap nawng da ra ai. Karai Kasang a ga sadi ni anhte a marang e shadik shadik shatup lu na matu, Maria yan Yawsep zawn Karai Kasang hte rau jawm galaw na matu jin jin rai ra nga ga ai. Bai nna, Karai Kasang shinggyim masha ni hpe hkye la na matu, anhte hkum anhte ahkang jaw ra ai. Dai majaw, hkye hkrang la ai lam hta shang lawm na matu, Karai Kasang anhte hpe gara atsam marai hta rai tim, dai ni Maria yan Yawsep zawn shi a hkye hkrang la ai magam bungli ni hta jawm pawng shang lawm galaw nga ga.